بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ass-agi, ncallah, ay atmaten, tisetmatin, ad d-nawi cwiya awal ɣef umi neqqar zakat lfiṭr. Tagi nsemma-yas lfeṭra. Akkagi i d-yusa, yeɛni, di tesmya-ines, axaṭer thedder-d ɣef yiwet, yeɛni, n ṣṣadaqa ay isuffeɣ lmumen, u d lwajeb ad tt-isuffeɣ ma yekfu ccher Ramaḍan, yeɛni tcudd ar uggur n Remḍan. U lwajeb n zzakat-agi neɣ lfeṭra-agi ɣef uqerru n twacult, d netta i tt-id-iwjeb Rebbi subḥanu i wakken ad tt-isuffeɣ. U ad tt-isuffeɣ, ay atmaten, ɣef iɛeggalen n uxxam merra. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meqqer, ama mecṭuḥ, ama d aqcic, ama d taqcict. U yerna aṭas i d-iseqsayen, yiwen ma yili yuẓam ara, mecṭuḥ, ad tessufɣeḍ fell-as zakat lfiṭra-agi. Lfeṭra-agi tewjeb ɣef yukk iɛeggalen. Ula ma yella yiwen ur yesɛi ara leɛqel tani, ad d-nini yehlek, ad tessufɣeḍ fell-as. F annect-agi, yeɛni, ad d-twaliḍ acḥal i yellan deg uxxam, ad tessufɣeḍ fell-asen merra. Wagi d nnuqṭa tamezwarut. Tis snat, ilaq ad nẓer belli zakat lfiṭra-agi neɣ lfeṭra, ifreḍ-itt-id Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg useggas wis sin n lhijri, asmi d-ifreḍ Rebbi ccher Ramaḍan. Yusa-d deg yiwen n lḥadit ɣef yiwen n uṣaḥabi: فرض رسول الله زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. Lmeɛna n lḥadit-agi, ay atmaten, ifreḍ-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lfeṭra di ccher, yeɛni, n Remḍan, ma yekfu ccher Remḍan, nezmer ad d-nini d yiwen umudd, amudd ama n irden, ama n ttmer, u qeddren-t akkagi leqder-ines, azal 2 kilu d nnefs, yeɛni 2 kilos 700 à peu près, qrib 3 kilugram. Wagi zik akkagi llan ttaken, tura i lweqt-agi ad nwali amek i tt-id-ḥeddden ccun ddiniya, yal aseggas neẓra acḥal à peu près i tettili. Aseggas-agi, amek i neẓra, 10000 ɣef uɛeggal. 10000 ad nessufeɣ, u imusnawen imeqqranen, yeɛni, am l'imam al-Buxari, l'imam Abu Ḥanifa, l'imam Thawri, nnan-d iǧuz, au lieu ad nefk, yeɛni, lmakla, ad nefk d idrimen, qqaren-d axaṭer yella, yeɛni, ddalil ɣef annect-agi, ttbut, anda asmi Muɛad ben Jabal, d aṣaḥabi ameqqran, iruḥ ar Lyaman, nnan-asen iǧuz, yeɛni, ad tessufɣem mačči d irden, ama d llebsa, ama lmuhim ad isuffeɣ yiwen. Wagi, yeɛni, nnuqṭa tis snat ɣef zakat lfiṭr. Lfeṭra-agi tani, ifreḍ-itt-id Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wacu? Lḥikma-ines, yusa-d di lḥadit, Ibn Ɛebbas iqqar-d: فرض رسول الله زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Ifreḍ-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lfeṭra-agi i wakken ad isizdig tanefsit n lɛebd yuẓamen s wacu i yexdem, i yessexṣer. Mu neqqar nekni lleɣw, rrafat d lḥaǧa timecṭaḥin akkagi, i wakken Remḍan-ines ad t-yawi Rebbi subḥanu ikemmel, i wakken ur t-ittɛelliq ara, i wakken, yeɛni, Rebbi subḥanu ad t-iqbel sɣur wigad yuẓamen. Wagi d lḥikma tamezwarut. Lḥikma, lfayda tis snat, iswi wis sin n lfeṭra, طعمة للمساكين, yeɛni widak ixuṣṣen, imeɣban, igujilen, tuǧǧal, i wakken kečč ad s-tefkeḍ 10000, ma yella xemsa iɛeggalen ad uɣalen 50000, i winna ad s-yefk 50000, wala rubbama ad awḍen 300, 400000 yal tawacult ixuṣṣen. Wagi d lmeɛna-ines. Tura ad nwali melmi ad teffeɣ zakat lfiṭr, ay atmaten. Zakat lfiṭr, lfeṭra, ilaq ad tt-isuffeɣ yiwen uqbel taẓallit n lɛid. Ɣef annect-agi, Nnbi ucbiḥ yella, yeɛni, yettwexxir cwiya taẓallit n lɛid tamecṭuḥt, ma yella d taẓallit n lɛid tameqqrant, yettqerrib-itt-id cwiya, i wakken medden ad izmiren ad suffɣen lfeṭra-agi. Ur ilaq ara yiwen, ay atmaten, ad tt-isuffeɣ mbeɛd taẓallit n lɛid. Axaṭer yusa-d deg yiwen lḥadit n Ibn Ɛebbas, yiwen uṣaḥabi yenna-d: من أداها قبل صلاة, yeɛni uqbel taẓallit, فهي زكاة مقبولة, yeɛni iqbel-itt Rebbi d lfeṭra, i wakken ad tcudd ar Remḍan. Yenna-yasen: ومن أداها بعد الصلاة, win i tt-isuffɣen après taẓallit n lɛid, yenna-yasen d صدقة من صدقات, yeɛni teffeɣ i lmeɛna n Remḍan, axaṭer tagi ilaq ad tili tcudd uqbel, yeɛni, taẓallit n lɛid. Idan, ay atmaten, ilaq yiwen ad tt-isuffeɣ, u imusnawen nnan-d iǧuz ad tessufɣeḍ ussan aṭas uqbel, yeɛni, taẓallit n lɛid. S lxuṣuṣ, yeɛni, anda d ssunna ad tessufɣeḍ ussan ineggura, yeɛni ass, ama d-nini yawm neɣ yawmayn, uqbel, yeɛni, taẓallit n lɛid. U Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d akkagi: suffɣem-tt i wakken ad taweḍ ar imeɣban, i wakken ad afen acu ad ččen, i wakken ad afen acu acu alsen. Iqqar-d ɣef imeɣban: أغنوهم هذا اليوم. Ass-a ilaq ad sen-tessufɣem, ad sen-tawim i imeɣban zakat lfiṭr-agi, neɣ umi neqqar lfetra. D wagi nekni d lemɛun n lfetra, neɣ zakat n lfiṭr, ay atmaten. Donc, ad tt-nessufeɣ i wakken Ṛebbi subḥanu ad ikemmel Remḍan-nneɣ, i wakken Ṛebbi s zzyada n ttwab, s zzyada n lajer, ad iqbel Ṛebbi fell-aneɣ ṣṣadaqa merra. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.